Merci villmools. Och vu menger Säit aus häerzlech wëllkëmm zu dëser Pressekonferenz, déi eng wichteg Etapp duerstellt an der Geschicht vun der Lëtzebuerger Kierch. Mir stelle jo dann haut den éischte Rapport Faits et chiffres vir, deen am Optrag vun dem Äerzbëschof gemaach ginn ass. Kann ee soen, no bal zwee Joer Amtszäit an no vill Aarbecht mat ville Leit a vill Engagement läit domat elo en Dokument vir, wou d'Kierch vu Lëtzebuerg Rechenschaft ofleet an och hir Hausaufgaben no banne gemeet huet. Et ass en Exercice de vérité, en Exercice de transparence, deen den Äerzbëschof vum éischten Dag un wollt hunn. Hie wollt wëssen, op wat fir enge Basen, mat wat fir enge Chifferen, datt een an d'Zukunft kéint eragoen. An dat ass eben elo haut geschitt. Ech denken, jiddweree vun Iech weess, datt ee just gutt informéiert kann no vir kucken, well wann een hallef informéiert oder falsch informéiert ass, da geet ee vu falsche Viraussetzungen aus, wann et ëm d'Entscheedunge geet. Dat Dokument, wat mer virstellen, huet 70 Säiten an zwee Deeler. Déi zwee Deeler si schonn annoncéiert gi vun dem Här Nilles. Et huet also een Deel, deen d'Aktivitéiten en tant que telles duerstellt, an dee fänkt un mat der pastoraler Aarbecht vun der Kierch selwer, d'Aarbecht vun der Kierch hei zu Lëtzebuerg a weltwäit. Wat ass dat eigentlech? Et kann ee soen, datt d'Kierch Mënschen ënnert Mënsche sinn, déi gleewen, datt dës Welt besser ka gemaach ginn doduercher, datt ee selwer eng Hand mat upéckt an datt een zouléisst, datt dat Gutt an dëser Welt geschitt. Et gëtt vill Mënschen, déi Nout hunn an dëser Welt. Et gëtt vill Mënschen, déi Freed hunn an dëser Welt. Et gëtt der, déi Erfolleger hunn an et gëtt der, déi Echecen hunn. An dat sinn all Kéier Momenter vun enger besonnescher Qualitéit bei deene Mënschen selwer. Dat heescht, all Kéier dann, wann een an Trauer geréit, all Kéier dann, wann een a Freed geréit oder en Echec huet oder en Erfolleg huet, steet een eigentlech op enger Kräizung vu sengem Liewen. wou ee sech muss d'Fro stellen, Wéi wëll ech dann elo hei virugoen? Wat fir eng Entscheedungen di sech fir mech op? An grad an deem Moment ass et ausseruerdentlech wichteg, datt ee sech drop besënnt, Wee sinn ech dann eigentlech a firwat maachen ech dat, wat ech maachen? All Kéier dann, wann esou Decisiounen virun der Dier stinn, dann otemt een eng Kéier duerch an 't besënnt ee sech. Wann ech dat e bëssen ironiséierend däerf soen, ass d'ganzt Lëtzebuerger Land jo elo am Gaang sech ze besënne wa se wiele ginn. Ass also en ähnleche Moment, dat heescht, 't otemt een eng Kéier schwéier duerch, ne? An dann iwwerleet ee sech, wéi soll dat elo duerno weidergoen? An bei deem Duerchootmen ginn engem dann vill Gedanken duerch de Kapp. An ech denken, dat ass och ganz gutt, datt engem dann esou Gedanken duerch de Kapp ginn. Ech denken, Dir hutt et matkritt, wéi wichteg d'Entscheedung war an der Syriekris ronderëm Fridden oder Krich. Dir hutt matkritt, datt och do d'Kierch eng Roll gespillt huet, am wierklech beschte Sënn vum Wuert, an deem datt de Poopst dru gegleeft huet, mat ville Millioune vu Mënschen zesummen, datt Fridde méiglech ass. An de President Putin huet dat op alle Fall duerchaus och opgegraff a verstanen, datt hei iwwert d'mënschlech Volontéit eraus och weider Kräfte mat am Spill waren, fir datt mer haut do sinn, wou eigentlech kee sech erwaart hat, datt ee kéint sinn. An et sinn ebe genau déi dote Momenter, wou ech soen, wou fir vill Mënschen den Himmel opgeet an wou se sech virun hirer eegener Zukunft, viru sech selwer erëmfannen, wou dann och d'Reliounen eng Roll spillen als eng Ënnerstëtzung vun de Mënschen an hirer Ongewëssheet an eng Ënnerstëtzung och an hirer Fräiheet. An ech mengen, dat ass e wichtege Krittär, wann een an der Zukunft och hei am Land iwwer Reliounen a Reliounsgemeinschaften, philosophesch Gemeinschaften nodenkt, datt e Critère de vérité muss sinn, wéi vill Fräiheet datt opgemeet gëtt fir déi eenzel Mënschen, ëm déi et geet. Wann een dann awer elo kuckt, wat heescht. déi doten Approche, Mënsch ënnert Mënschen a fir Mënschen ze sinn, an Zuelen. An Der gitt an de Rapport selwer kucken, gesitt Der op der Säit 11, datt hei zu Lëtzebuerg mer 274 Poren hunn, dat heescht Gemeinschaften, wou Mënschen ëmmer erëm zesummekomme fir hire Glawen ze deelen. Déi sinn organiséiert a 57 Communautés pastorallen a mer hunn et mat 285 Kierchefabricken ze dinn. Aner Zuele fannt Der op der Säit 12. Och dat ass ganz interessant, wann Der deen Tableau do kuckt an Der gitt fir d'éischt hanne bei 2012 kucken, Da sinn 2012, no deenen Erkenntnesser, déi mer haut hunn, 2.588 Kanner gedeeft ginn. Wann Der dat vergläicht mat deene Jore vun virdrunner, 2011 bis op 2005 erof, mierkt Der och, datt do kee signifikanten Ënnerscheed ass. well jo och d'Natalitéit zum Deel erofgaangen ass. Bei den éischte Kommiounen mierkt Der, datt mer 3.778 éischt Kommiounen gefeiert hunn an de Bëschof huet 1.946 jonke Mënschen d'Sakrament vun der Firmung erdeelt. Bei de Mariagen schwätze mer vu 493 Stéck a bei de reliéise Begriefnesser sinn am Joer 2012 2.830 Enterrements religieux gewiescht. Dat weist eigentlech, entgéint deem wat oft gesot gëtt dobaussen, datt d'kathoulesch Kierch staark verankert ass an eisem Land an datt vill Mënschen, drop zréckgräifen, grad an deene Momenter vun Trauer, awer och vu Freed, vu Leed a vun Entscheedung. Wann Der do dergéint d'Zuel kuckt vun deenen, déi aus der Kierch ausgetruede sinn 2012, da kommt Der op 432 Stéck. Lo ginn ech net an op déi verschidden Aktivitéiten an hirer Inhaltlechkeet. Dir kënnt dat selwer alleguerten gären an deem Rapport hei noliesen. Dee Rapport ass e Resultat vu vill, vill Aarbecht. Alleguerten déi Servicer vun der kathoulescher Kierch sinn opgefuerdert gewiescht, fir en Rapport d'activité un d'Bistum eranzeginn. Duerno hunn d'Leit am Bistum mat vill Aarbecht eng Kompilatioun gemeet, déi der hei elo erëmfannt, wou der also gesitt, datt am Beräich vun der Familljepastoral oder am Beräich vun der Pastorale des jeunes an der Pastorale des personnes malades ou âgées ganz vill geschitt, vill Begéignung nees eng Kéier wou deen eenzelne Mënsch sech kann drop verloossen, datt hei zu Lëtzebuerg an all Spidol, praktesch an all Altersheim och eng Présence religieuse ass, fir déi, déi wëllen dodropper zréckgräifen, an dat sinn der och nees eng Kéier ganz vill, datt se wëssen, mir sinn net Mutterséilen alleng hei an engem Spidol, mir sinn net Mutterséilen alleng an engem Altersheim, mee d'Kierch stellt Leit zur Verfügung, déi dee Moment och do sinn am Numm vun der Gesellschaft, am Numm vun der Kierch, fir deene Leit gegebenenfalls eng Hand ze reechen, e gutt Wuert ze ginn, wat heiansdo grad a Situatioune vu Leed ausseruerdentlech wichteg ass. Dann wéilt ech op der Säit 17 kuerz op déi grouss Evenementer, déi jidderee kennt, hiweisen, wou Der gesitt, datt bei der Oktav 2012 90.000 Leit participéiert hunn an datt bei dem Pèlerinage Notre-Dame vu Fatima zu Wolz 20.000 Leit deelgeholl hunn. Bei der Sprangprëssessioun waren et der dëst Joer 10.796 Leit, déi sech bedeelegt hunn. Dann hutt Der dee ganze Kapitel op der Säit 18, wou et ëm déi diakonesch Aufgabe geet, wou Der d'Antenne sociale zu Déifferdeng oder zu Wolz kéint als e Beispill huelen oder déi grouss Oeuvren, déi an der Kierch täteg sinn. Wann ee vu Pastoral schwätzt, also Mënsch mat Mënschen a fir Mënschen, da si mer hei zu Lëtzebuerg natierlech an engem Land, wat pluriel ass. Net nëmme just um Niveau vun de Glawensiwwerzeegungen, mee och um Niveau vun den Nationalitéiten. An duerfir mécht d'kathoulesch Kierch eng grouss Ustrengung an deem Beräich vum intercommunautairen Zesummesinn. Ech denken, datt ee mat Fug a Recht ka soen, datt d'kathoulesch Kierch wahrscheinlech dee gréisste Melting Pot duerstellt, wou Lëtzebuerger mat Auslänner, Auslänner mat Lëtzebuerger zesummekomme fir och gemeinsam ze plangen, gemeinsam ze iwwerleeën, wat Der aus deenen Aktivitéiten hei kënnt erausliesen. Wa mer da viruginn op d'Säit 22, vun deem Moment un gesitt Der, datt d'kathoulesch Kierch och täteg ass an deene ganze Beräicher vun der Éducation des adultes, vun der Formatioun, dem Enseignement an der Recherche. Hei direkt derniewent hutt Der d'Erwuessebildung, déi jiddwerengem e Begrëff ass, déi iwwer 10.000 Coursen ubitt, wou also d'Leit d'Méiglechkeet hunn, sech anzeschreiwen, wou se kënne matmaachen zu deenen Themen, déi erëm eng Kéier Themen aus der Liewensmëtt sinn, wou ee sech d'Fro stellt, Wëll ech no vir goen, wëll ech no hanne goen? Voir, juger, agir, eng Method, déi op de Joseph Cardijn zréckgeet. Déi gëtt an der Praxis ëmmer erëm ugewannt, grad och an deem Beräich vun der Pastorale en monde du travail. Wa mer dann an de Beräich vun der méi formeller Educatioun ginn, fannt Der de grousse Seminaire an den Institut de pédagogie religieuse op de Säite 24 erëm. An op der Säit 25 renseignéiere mer iwwert den Enseignement religieux an dem Enseignement fondamental respektiv secondaire. An och do gesitt Der, datt an der Grondschoul an dësem Moment 235 Enseignanten täteg sinn an datt Iwwer 70 Prozent vun de Kanner op dat Angebot vum Reliounsunterrecht zréckgräifen. Wann Der dann an de Secondaire kucke gitt, da gëtt de kathoulesche Reliounsunterrecht am Secondaire mat 49 Enseignanten bestridden. An och do, wann Der d'Zuele kuckt vun deenen 22.911 Kanner a Jugendlechen aus dem Enseignement secondaire, sinn der 13.390, déi gewielt hunn, mat hiren Elteren zesummen, fir de kathoulesche Reliounsunterrecht ze besichen, an déi aner Prozent ginn dann an d'Formation morale et sociale. D'Bibliothéik vum Seminaire ass och eng grouss Institutioun. Wann Der elo wéilt Iech dohinner informéiere goen, da kéint Der op 130.000 Bicher zeréckgräifen an déi gréissten Dokumentatioun am Beräich vun der Luxemburgensia géift Der ebenfalls do erëmfannen. Op der Säit 28 hu mer dann e Resumé gemaach, wéi et ausgesäit mat dem Personal an deem pastorale Beräich a Chifferen. Wann Der déi Zuele kuckt, gesitt Der, datt 317 Salariéen am Kader vun dem Äerzbistum hir Tätegkeet maachen. 255 ginn der dovunner iwwert déi Konventioun, déi ofgeschloss ass mat dem Lëtzebuerger Staat, bezuelt an der Héicht vun 23,4 Milliounen, an 62 sinn direkt ugestallt bei dem Äerzbistum selwer. Och eng Zuel, déi vläicht wichteg ass, well net jiddwereen dat sech esou virstellt, Bei deene Ministres du culte däerft Der Iech net nëmme just Geeschtlecher virstellen. Et sinn 118 Geeschtlecher, déi als Ministres du culte an deenen 255 sinn, an 137 Fraen a Männer, déi an eiser Kierch schaffen. Do kann ee soen, dat si vill Leit. An awer, wann een dergéint kuckt, wéivill Benevoller datt mer konnten opzielen, dann ass dat vläicht déi Zuel, déi mech am meeschte begeeschtert huet, well et en Zeechen ass vun enger lieweger Kierch op der Basis. Mir schwätze vun 1.500 Benevollen, déi an deene Kiercheréit queesch uechter d'Land täteg sinn. Mer schwätze vun 900 Leit, Fraen a Männer, déi an de Conseils pastorauxen täteg sinn. Mer zielen iwwer 3.000 Kanner a Jugendlecher als Massendinger. An et gëtt 250 Choralle queesch uechter d'Land. An en anere Chiffer, deen een net sollt ënnerschätzen, och wann en elo net zueleméisseg esou an d'Gewiicht fält, déi 58 Benevole, déi täteg sinn am Beräich vun der Pastorale des malades an der Pastorale des personnes âgées, wou also Leit ausgebilt gi sinn, déi an hirer Fräizäit sech hierginn, fir eeler Leit besichen ze goen, fir krank Leit besichen ze goen an ze begleeden. Voilà, ech huelen eng Kéier Loft an dréinen dat Blat ëm. Dat heescht, mer sinn elo op der Säit 30. An da gesitt Der, datt de Bistum, wann Der esou wëllt, natierlech niewent senger Raison d'être, dat ass dat, wat ech elo just gesot hunn, alleguerten déi pastoral Froen, wou et drëms geet, Mënsch ënnert Mënschen ze sinn, datt dat niewent eiser Haaptaufgab natierlech och aner Aufgaben op eis laaschten. Villes am pastorale Beräich gëtt jo iwwer ëffentlech Gelder finanzéiert. Ech hat déi 23,4 Milliounen scho genannt gehat. An dat ass jo e Beweis, datt déi reliéis Aktivitéiten, wéi se vun der kathoulescher Kierch geleescht ginn, der Gesellschaft, dem Lëtzebuerger Staat dat dote wäert sinn. Doriwwer gëtt jo och diskutéiert am Moment an ëmsou méi ass et wichteg, datt ee weess, vu wat datt een da schwätzt. Et ass awer och esou, datt hannert deem, deeër Participatioun vum Staat un de Fraie vun der Kierch net nëmme just eng Contributioun zu der Cohésion sociale steet, mee do steet selbstverständlech och eng Obligatioun derhannert, eng Traditioun derhannert, op déi ech elo hei net aginn. Ech mengen, Dir kennt d'Geschicht vun der Franséischer Revolutioun, Dir kennt d'Geschicht vum Napoléon. Virdrunner war d'Kierch à même gewiescht, fir aus hiren eegene Ressourcen an hiren eegene Revenuen ze liewen. D'Franséisch Revolutioun huet se enteegent an dunn huet den Napoléon dat nees reparéiert. Dat ass de Grond, firwat datt déi Ministres du culte Gehälter do sinn an firwat datt d'Kierchefabricken do sinn. An domat si mer also an engem konventionellen, an engem vertragleche Kader. Dat huet Vir an Nodeeler gehat an och haut nach. D'Virdeeler sinn, datt een an engem gewëssene Sënn sech konnt drop verloossen, datt de Lëtzebuerger Staat déi wichteg Aufgabe vum reliéise Liewe mat a seng Aufgaben eropgeholl huet. Den Nodeel ass vläicht gewiescht, datt och d'kathoulesch Kierch sech staark drop verlooss huet an net eegestänneg ginn ass. Dat ass awer och net ganz richteg. An der kuckt, huet d'kathoulesch Kierch vun Ufank un eigentlech och ëmmer erëm derfir gesuergt, datt se eege Mëttel hat, fir kënnen täteg ze ginn. An déi eege Mëttel, fir täteg kënnen ze ginn, déi fannt Der an deem nächsten Deel vun den Aktivitéiten erëm. An do zwou grouss Aktivitéiten an deem Beräich kommerzieller Natur. Dat engt ass d'Gestion patrimoniale An dat anert ass de ganze Volet vun de Medien. An der Gestion patrimoniale ass de Bistum de Propriétaire, den Aktionär vun enger Gesellschaft, déi La Fayette heescht an déi dee Moment d'Aktien huet, souwuel vu Saint-Paul wéi vu Maria Rheinsheim, awer och Gebailechkeeten huet, wéi dat Gebai, wou mer hei dra sëtzen, oder wann Der un de Ban de Gaasperich Denkt, wou déi Meuble vun dem Lëtzebuerger Wort stinn, oder wann Der op der Gare kucke gitt, wou dat aalt Wort nach ass, oder dann hutt Der hei op der Foto nach e Gebai derbäi aus der 7 rue Stümper, wou vläicht net jiddweree weess, datt dat äis gehéiert. Dat heescht, et gehéieren äis Immobilien, an aus deenen Immobilien hu mer natierlech Revenuen och. fir kënnen niewent deene Gelder, déi mer vun der öffentlecher Hand kréien, selwer täteg ze ginn. Wann Der da weider kucke gitt an de Beräich vun de Medien, dat ass op der Säit 34, da brauch ech Iech hei als Press, mengen ech, net ze soe wat hannert Saint-Paul steet, datt mer déi gréissten Dageszeitung. Erausginn am Kader vu Saint-Paul iwwer de Wort.lu oder den Télécon, de Contacto, den DNR. An ech mengen, jiddwereen huet gesinn a matkritt, datt mer an deene leschte Méint grouss Ustrengunge gemeet hunn, fir Saint-Paul op gesond Féiss ze stellen an enger schwiereger Zäit. An ech menge jiddwer Journalist a Journalistin, déi hei ronderëm den Dësch sëtzt, egal aus wellechem Medienhaus datt se dann och kënnt, wäert wëssen, vu wat datt mer hei schwätzen. Wa mer dann bei d'Partie B vun dem Rapport ginn, do si mer dann an de Finanzen, dat heescht, hutt Der déi dräi Aktivitéiten, déi pastoral Aktivitéit an déi wirtschaftlech Aktivitéit opgespléckt an de Patrimoine immobilier an an d'Gestioun vun de Medien. Dat ass eng grouss Operatioun gewiescht, well ee jo elo huet missen déi Consolidatiounsfroen selon les règles de l'art maachen. Dat heescht, mir hunn net erfonnt, no welleche Regeln datt mer dee Bilan hei giffen opstellen, mee d'Société Lafayette a Saint-Paul si jo als Handelsgesellschaften en tout état de cause der gesetzlecher Bestëmmung ënnerleeën a mussen also och déi Konten esou féieren, wéi se an der kommerzieller Welt musse gefouert ginn. D'Bistum selwer huet keng Obligatioun, fir seng Konte missen op den Dësch ze leeën. Kënnt der soen, dat ass eigentlech komesch, mee wann ech gesinn, datt keng Partei Konten huet a keng Gewerkschaft Konten huet, a wann ech richteg gesinn hunn, weder d'Gemengen nach de Lëtzebuerger Staat e Bilan am Sënn, datt ee géif d'Aktiva an d'Passiva gesinn, dat heescht mir sinn do an engem Kontebuch zu engem groussen Deel, da mengen ech gesäit ee wat fir eng Ustrengung datt hei gemaach ginn ass, fir zu enger interner Transparenz an och zu enger externer Transparenz ze kommen, net wéinst der Transparenz, mee wéinst der Planungssécherheet, well mer jo wëllen esou no vir goen, datt mer net blannemännerchers no vir ginn, mee datt mer wëssen, op wat fir enge Féiss datt mer kënne goen. Dee Rapport B, dee fänkt un mat dem Rapport d'audit, wou Der gesitt, datt Pricewaterhouse Coopers déi Konten hei souwuel an hiren Detailer wéi an der Consolidatioun iwwerpréift huet an domat och dee Certificat mat an der Dokumentatioun dran ass, wéi et bei alle kommerzielle Gesellschaften üblech ass, a mir hei e volontairen Akt maachen, fir ze soen, mir wëllen äis deene selwechte Reegelen als Bistum ënnerwerfen, fir net eng aner Zort vu Kontabilitéitsreegelen ze hunn. Wann een dann e Wuert iwwert de Perimeter schwätzt vun deeër Consolidatioun, da mengen ech, ass de Perimeter deen, wou ech d'Aktivitéite virdrunner genannt hunn. Wann Der mer elo d'Fro géift stellen herno, Firwat sinn dann d'Kierchefabricken net do dranner, da géif ech Iech dodropper äntwerten, Déi kënnen net dra sinn, well déi net ënnert der Kontroll, ënnert der direkter Kontroll vun dem Bistum fonctionnéieren. Wann Der mech frot, Firwat sinn d'Congrégations religieuses net dran, dann ass et déi selwecht Äntwert. Dat heescht, hei ass, hei sinn d'Konte vun der Entité juridique, Äerzbistum vu Lëtzebuerg, an et sinn och just déi Konten, déi mer Iech virleeën. All déi aner Organisatiounen hu jo zum Deel hir eege Regeln. Also wann Der un d'Kierchefabricken denkt, gëtt et eng Loi organique, déi reegelt, wéi datt déi hir Konte mussen opstellen. Wann Der elo bei de Kongregatiounen oder bei deene groussen Associatioune kuckt, wësst Der, datt déi Konten och alleguerten meeschtens no deene kommerzielle Reegele gefouert ginn, an déi si jo och souwisou ëffentlech. Gutt, wann een dann dohinner kuckt, wou déi meeschte Leit fir d'éischt kucken, wa se e Bilan an de Grapp huelen, nämlech wat ass ënnert dem Stréch da erauskomm am Joer 2012, mer schwätze vum Joer 2012, dann affichéiere mer eng Perte globale vun 50 Milliounen, dat ass e ganz gewaltege Chiffer. Ech kommen drop zréck, fir dat ze erklären. Dat Resultat ass eben d'Ergebnes vun all deenen Aarbechten, déi elo am Beräich vun der Consolidatioun gemeet gi sinn. Dat heescht, hei hu mer opgeschafft, wat an der Vergaangenheet geschitt ass. A bei deem Opschaffe sinn en Deel vu Reevaluatioune gemeet ginn, souwuel wat de Wäert ugeet vun den Aktie vu Saint-Paul, wéi awer och de Wäert vun den Immobilien, soudatt hei eng Perte affichéiert gëtt, déi wuel eng bilantär Veroarmung duerstellt, awer net eng Cash Veroarmung duerstellt, fir datt een dat och richteg versteet. Wat ass geschitt? Mir hunn jo Reegelen hei zu Lëtzebuerg, wéi ee bestëmmte Pabeieren, Aktie muss bewäerten. An déi Aktie vun dem Lëtzebuerger Wort, déi stounge bei der Lafayette an dem Bilan mat 39 Milliounen, déi hu missen ofgewäert ginn opgrond vun all deenen, Perte vun deene leschte Joren an awer och de Reegele vun der Fiskalitéit an de Reegele vun der Kontabilitéit ëm 25,8 Milliounen. Dann hu mer gesot, Wéi steet et ëm eis Gebaier? Bei eise Gebaier ass et änlech, dat heescht, déi hu och en historesche Wäert an och déi Wäerter si geschätzte Wäerter zu engem bestëmmtenen historeschen Zäitpunkt, 2007 notamment, gewiescht. An et huet een dann, fir net elo sech der Kritik auszesetzen, datt mir elo selwer geschat hunn, wat ass dann de Convict wäert oder wat ass de Ban de Gasperich wäert, hu mer eng grouss international Firma ugestallt fir eng Evaluatioun vun eisem Patrimoine ze maachen, Haus fir Haus. Déi Operatioun huet och Zäit gebraucht an ass och mat Akribie duerchgefouert ginn, och nach eng Kéier iwwerpréift ginn. An dat huet dann derzou gefouert, datt mer vun den historesche Wäerter nach eng Kéier 19,4 Milliounen ofgeschriwwen hunn. Déi eigentlech strukturell Perte, déi eis real wéideet, och um Niveau vun eisem Zukunftspotenzial, sinn déi 4 Millioune real Perte, wou mer Geld an deem Sënn verléieren an wou et, mengen ech, och jiddwerengem kloer ass, datt een do muss handelen, fir datt dat net esou ka weidergoen. Ech mengen, do si mer an der selwechter Situatioun wéi eist ganzt Lëtzebuerger Land, datt mer eis mussen deem Exercice de vérité et de transparence stellen, fir ze wëssen, wou si mer drun, an dee Moment och kënnen esou besser kënnen an d'Zukunft ze goen. Op der Säit 47 fannt Der dann nach eng Kéier méi den Detail, wat déi Perte an dem Äerzbistum bedeit. Ech mengen, et ass kloer, datt se an der Haaptsaach op Personalkäschten zréckgeet. D'Efforten, déi gemeet gi sinn, si jo zum Deel och bekannt. Wann Der Iech elo wëllt nach méi staark an déi Zuelen eraschaffen, dann denken ech, kënnt Der an de Bilan kucke goen, wou Der gesitt, datt d'Nettoverméige vun dem Bistum mat 92,3 Milliounen ugi gëtt. Dat ass also haut dat, wou mer stinn. Mer hu Scholde vu 54 Milliounen an eben déi strukturell Perte, déi ech genannt hunn, plus e Chiffre d'affaires vun 73 Milliounen, soudatt ee ka soen, summa summarum war et wichteg, deen heiten Exercice ze maachen an ze gesinn, wou sti mer dann haut. Ech kann Iech soen, an den Här Äerzbëschof kënnt dat selwecht soen, datt mer äis erhofft haten, d'Situatioun giff besser ausgesinn. Wa mer dann awer elo d'Zifferen esou kucken, wéi se hei sinn, musse mer awer och feststellen, datt se gesond genuch sinn, fir datt een d'Zukunft ka plangen. An dat ass déi wichtegst Ausso vun haut, sou datt mer also fest genuch op festem Buedem stinn, fir kënnen an d'Zukunft eran ze goen. Ech wëll all deene Merci soen, déi derzou bäigedroen hunn. Datt deen heiten Exercice de vérité et de transparence konnt gemaach ginn. Ech denken, Dir gesitt an deem Dokument, datt do enorm Aarbecht derhannert steet, eng Aarbecht, déi noutwendeg war, fir datt een eng Zort Kassensturz huet an domatten an d'Zukunft ka kucken. Den Äerzbëschof, wou en déi Konten an dëst Dokument ugeholl huet, huet eigentlech e wichtegen Appell mat op de Wee ginn, nämlech gesot, datt et drëms geet, datt jiddwereen op senger Plaz och sech deeër selwechter Transparenz sollt ënnerzéien an datt een de Courage sollt hunn, vun der Wierklechkeet auszegoen an net an enger Dramwelt ze liewen, well et ass just an der Wierklechkeet, wou de liewegen Herrgott present ass an net an der Welt vun den Dreem. Ech soen Iech Merci.